Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag na orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a milagros, ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Belated happy birthday kani Merly Aquino Balaan ti Hong Kong. Shout out iti Sabas kan Gutierrez family ti Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Pamilyak di taangadanan Isabela, dainang kan tatay ko. Anak ko ada Mark J kan Mary Hannah Tagakay. Kakabsat ko kan kakaanakak from Joselina Antonio iti Dubai. Kakabsat ko ada Kidlin, Kid, Ann, Rodney Patay ti Taiwan, Julie Lorenzo Duca, Jim Lawrence, kastamot ni Jazz Tupil from Madeline Ballesteros, Milo. Barrientos kan Lejano family, dananang kan tatang ko, da Marlene, Auntie Virgie, kakabsat ko ada Lilibeth, Sammy, Jenny, Froilan, Lorraine, kan dagiti agiinak ada Sasa Girl Kana Barrientos from Mardon ti Taiwan. Shout out kada Josephine Jose, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera, Clarissa Milan kan William Bolosan Sr. Anak ko ani Debet Niveras ti Algeria kan husband ko ani Demi Niveras iti Luna La Union from Nida Niveras. Makablaawan pay ti Lorena kan Tabliago family, especially ni Inang Arcadia Lorena from Leslie Tabliago. Bulasket family ti Planas Ramon from Samson Bulasket.
Happy birthday kada Dante Velasquez kan Dave Velasquez ti Alalinaw na Gilian La Union from Imelda Velasquez. Happy birthday iti apok ani Eli Bautista from Leonora Bautista. Shout out kada Jessie Milanes, Jelme Cañete kan Chofilo Cabael. Happy birthday kani Ever Dupitas from Nestor Dupitas Jr. ti Conner Apayao. Makablaawan da Nanay Lita, Nanay Lorna, ating Olit dita San Mateo Isabela from James Aguilar. Rudy kan Betty Zenya, Belen, Rod, Ronald kan Julina from Jonah Madriaga. Taberna, Alejo, Mundo, Vallejos, Terenal kan Bulda family. Asawak ani JP Alejo titangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Milagros. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Kastamutan dagiti padak amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Milagros. Balo akon ken adadwa nga anak ko. Tinaibati a pensyon day di asawak ti pagbibiyag mi iti maysa nga anak ko nga agad adal pay laeng manang. Saan a mailibak at talagaan narigat ti sitwasyon ti agbalin a single parent. Ngamkas iti kanayon nga ibaga ti daduma, masapol nga agpatuloy tayo nga agbiag iti laksid dagiti mapaspasaran arigat. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addapay laang iti poder ko ti inauna nga anak ko. Kastamutan ti asawa na. Ronnie anak, alaem da itoy, tainayon nyo itigatang yu kadagiti abasto tayo dito'y balay. Ni, apay nga ikandak iti kwarta nanang. Naala kon tay pensyon ko. Iso nga alaem da itoy, ta iso pa ya makatulong kadagiti gastos tayo ditoy. Nanang, idulin nyo kiti dayta, tapno adaramatan nyo no bilang adagatangan nyo akasapulan nyo. Anya kumangay tigatanga, katgatgatangan nyo mo ta aminin kan ni Gladys. Rumbang lang nga nanang, taag nanaid kami dito'y balay. Manumot lang nga iti kanan nyo kuni ading ko. Unangam kababain iti asawam. Amang ano ko naan naaga po tag nanaid kayo dito'y balay, kat na kayo amin ng tiagas gastos. Nanang, nasingpot di manugang yo. Awan ti kastay ti panunot na. Iso nga idulin nyo kididay ta kwarta, tapno da pangalaan nyo ti allowance ni ading ko ama panag-eskwela. Kanayon mo't asi katimangtod kadagiti kasapulan di adim. Di nakpay kaya tapaggastusan. Basta dalakit din nanang. Tumulong ak akanayon kada kayo. Overtime ka dito ni Manong Ronnie? Ren, apay aya? Ada masapon mo ka ni Manong mo? Kuha Manang. Agbayad ak ngamin iti tuition inton ka ni kaduangal daw. Kasta aya? Naimbag taimbagam. Ala, ibagak to ka ni Manong mo apaman na sumangpet. Thank you Manang Gladys. Nakababain, ngam saan ngamin niya umdas ti pensyon ni Nana nga pagbayad ko. Okay laang dayta, Ren. Obligasyon na kaapagadalan ni Manong mo. Tumulong kami, tapno di pa iso a problemaan ni Nanang ti panagadal mo. Bitbityo akawas, Nanang. Ay, inak man labaan dagito'y nagmurangan mi ka ni ading mo, Aren. Anya? Aglaba kayo kunayo? Ay, saan?
Ibati yu dita, tailabak to iji washing machine inton madamdama. Gladys, nanang, saan ko maanatangkan ti ulo yo? Iyagyo, tasyak ti mangilaba. Numasikuran kayo nga awan ar-aramidan na, ingkay agkaraid ijerwar. Bay andak ditoy. Day off ko itananang, isa abay andak nagtrabaho dito'y balay. Ay unay kayo lakit din aya anak ko. Ni Ren di nakpulos paggastusan dito'y balay. Si Kamet di nakayat apagtrabahuan. Anya laangan ngay ti aramida ka anak ko. Dagiti laang nalagan ti trabahon nyo nanang. Dagiti daduma, siyak ti mga ramid no daak dito'y balay. Kabagay, alam na kita pruta sa pangramanan niyo, Mart. Ay na, agyaman akmanong. Nagsayaatan ngay, taadaman presko a prutasan ngay inyag mo. Apay, may busaya na ita. Katlaw nakadadaw. Nay, awan samot dagiti kabalay mau. Napan nagtrabaho dagiti agasawa manong. Ni Ren napan mo't nag-eskwela. Kastaya. Kahit kumusta ngay matagiti agasawa. Ay na, nasaya at damanong nang runa di manugang ta. Nakasingsingpot. Numabalin, iso amin ti aggunay diti balay tunggal awan trabaho na. Ay na, nagasat nga ron ni Rona ang asawa kan ko ana. Agpadadaan na singpot. Mababain na karod manong. Tadanda ni Jack makiskisayan ti pensyon ko. Tadidak matpulos paggastusan diti balay. Jay balon laang ni Ren ti ititad ko. Ultimo tuition na kat ni Ronnie ti mangmangtad. Ay talaga nagsaya at no kasta kabagays. Nagasat ka tanda pa hindi po dirmaw. Sanda mapanood ti lumasain. Ay saan pa imat manong? Kat nasaya at mat tapno dakad kadwami kan ni Ren dito'y balay. Sapay kumata sanda ngagbalaw. Ta ado pa iti parabaw ra sumangbay kadakwada gapo iti kinasingpot da. Manipod na asawa ti inauna nga anak ko ani Ronnie, ijay balay ti pagnana edanda manang Emmy. Maragsakan akmatunay, gaputa adda kadwami iti inaudi nga anak ko. Nasingpot ni Ronnie, tanumabalin, ipaay na amin akasapulan mi ija balay, kan iso ti tumultulong amang papaadal iti kabsat na. Ididamo mabainak manang, gaputa amangan kunak no adda masao ti manugang ko. Ngam nagbidutak. Tano kasano kasingpot ti anak ko, nakarkaro manen ti manugang ko. Nagagat ka na parabor ti manugang ko, banag apagyamyamanak unay. Masansan ngamin amangag ko ti ibagbaga dagiti dadduma, aman manukano ti agkasungwan nga agkatugangan. Ipampanakkel ko unay ida, gapu iti kinasaya at dakada kami. Agingga idinagsikog ti manugang ko, kat may sa desisyon tinapagnumwanda nga agasawa. Nanang, dandanin naganak ni Gladys. Kabulanan na din to no may abulan. Wan nga rod anak ko. Ay na, magagaran akon ama adaan iti apo. Kamaudyanan na, adanton anak yo, Ronnie. Wan nga rod nanang.
Magagaran matunay ni Gladys. Iso nga rod akanayon ko nga ipalagip nga aganad. Nagruna no daditi balay. Takuti akuti. Saan nga agsarsarda nga gidaldaliman kadagiti kagawaan. Kung nakasyakon ngam di namot itulok. Ama mo yung matandyaman ugang yun, Nanang. Mabain siguro. Nangruna kat makipagnanaid kami laang dito balay. Ay awan problema dita anak ko. Siyak nga ron ti mabain na sobra-sobra ti maitultulong yung kada kami. Nanang, napagnumuan mi ka ni Gladys nga agabang kami ni ti apartment tapno mapadasan mi matan ti sumina. Ha? Ay, kastaya anak ko. Apay, adda ka didiyo kinayat dito'y balay, Ronnie? Ni, awan Nanang. Kinapudno na, nakam ko ti amin. Tano mabalin, saan ko maakayat ni Gladys? Tadi na kayo kano kaya tapanawan. Nga maawatan niyo mo't siguro, Nanang. Dumakdak ka lang ti pamilyak. Isa masapol nga agbukod kami matan. Ay, uwan anak ko, maawatan kayo. Iso na laang ta sigurado ang maikawa kaminto iti kabsat mo. Sana bali, Nanang, takanayon kaminto nga umayag pasyar dito eh. Kaya niya dagiti sigod nga itultulong ko, ipaay kulat ta. Agyaman na karudno kasta anak ko. Makapaladingit ti desisyon nyo nga masapol ara umak anak ko. Kat agyaman akmanan. Agyaman kami matuna iti kinaimbagyo kada kami ni Gladys ang manugang yo, Nanang. Anya? Lumasin ng damanong iti pagnaadan, kunayaw, Nanang? Wen, anak ko. Siyempre, aganak to ni Manang mo Gladys. Manayunan danton. Iso kayat mo to ni Manong mo ang maadaan da iti kabukbukudan da apagyanan. Nanang, amangan no di na kayong tuntulungan ni Manong iti panagadal ko. Kasano akton ngay? Di mo't umanay iti pensyon niya abus-busok para iti panagadal ko. Ingkarimot ni Manong mo, ano anya dagiti itultulong na idikadata, ipaay na latta. Total, saan mo't anaimot ni Manang mo Gladys? Sapay ko mga rod, Nanang, takas tangag paiso. Ay, may kawatan ton, Nanang. Ay, kat no mailiw ta, di mapantanto pa siya ron ida iti pagalisan da, anak ko. Anya nga iti makunam dito apartment apag naadan ta, Gladys. Ay na, nagpintas Ronnie. Magusto ka talaga. Kamaudyanan na. Nakapagsarili tamot laangan. Amo ka nabayagan na kayat mo ti maadaan iti bukod ta apag naadan. Di mo lang kayat nga ibaga kanyak. Amangan ko nak no di mo mapanawan da Nanang. Sabagay, uray siya, kasla madimot tirik na ka ng panaw kadakwada. Mayarwam tayong tumot laapada-pada. Italang ti kasto arik na tayo, nang ronakan ka. Tanabayag ang nagnaid tayo di balay mi. Agyaman na Ronnie ha. Aramidag akanayon ang naragsak to'y pagtaangan ta. Nang rona no ipas ngay kunton ti anak ta. Namnamaagmat day ta, Gladys. Ayun gayam, nalipatak mo tanti nang ibati ti pag-tuition ni rin. Ngam, itad kun ka ti kwarta. Tama nga no may sarong dito'y ni Nanang. Itad munton, tama nga no masapulan ni agbayad ni rin iti pagadalan. Ay, sige. Siya kundi makaamo, Ronnie. Nanang, panagbabayad man ng iti tuition.
Tanda ni manon ti exam mi. Ay, kasta ay anak ko. Sapay... Ay... Apay nanang, ada ka di parikot? Apay kasta tila ngayo. Saan ngamin anang ibati iti pag-tuition mo ni manong mo? Ha? Or-orayak nga ron nga umay mangyag nga maawan pa imat. Amangan no makumikom dapay takaalis dakat nga rod. Mabalin na kasta nanang. Ngam, pangalaan tayo nga iti pagbayad ko na awan intad ni manong. Bayam, tapambarak tuman amapan pasyaran ida. Bareng malagip da, no makita dak amapan ijay balay da. Akar daron ni kan Gladys amanugang ko, saan analiklikan ti panagladingit mi iti kabsat na manang Emmy. Daydi ngamin ti kaunaan agundaway anaisina dakada kami. Nang runa kanyak. Ngamjak mo't ida mabalin alapdan, taamok akas pamilya, kayat damot ti tumakder iti bukod da asaka. Sipud idi, nariknak mo't tirigat manang, ta siya kon ti gumatang iti amin nakasapulan mi kani Renren aburidek ko. Kastamot ren asya kon ti mangbayad iti amin a city services. Saan akas idi, adag iti agasawa ti makakaammo iti amin. Saan mo't nga umdas ti pensyon at tinawid ko laang iti pimusay nga asawa, nang runa no para iti tuition ti anak ko. Idi nakapagpas ngayon ni Gladys, pasaray siya kung ti pumasyar iti pag-abangan da. Kat iti na minsan... Ingatan asangit ti anak daro ni kan Gladys. Gladys, balasang ko. Umayak man. Da kayo matgayang nanang. Sobrang kayo Apay nagsangsangit ni baby, Gladys. Diyak nga rodam mo nanang. Kalkalpas na mo ta nagdede. Nung sangit na taasangit. Mga no adamot na sakit na anak ko. Ay, awan nanang. Agsardang tumat laangin ton madamdama. Ay, saan amabalin amabayag nga agsangsangit, Gladys? Mga no agbubusog mo ti tiyan na. Ay, saan nanang? Nan, iyag mo ta ubeng, tasyak timang pasardang. Ay, sige nalaw may ka baby. Mga no inagin mo ti tiyan mo apok. Mabit lang ta ipaklab ka tap no maikat ti angin na. Aday ta. Nagsardangan, Gladys. Amom anak ko, kasta ti ubing, nang runa no kalkalpas na nga agdede. Masapol a pagtigabam. Isadag mo di ta abagam, tapno maikat ti angin iti tiyan na. Isumat lagayam nga agsangsangit taang anginan gayam ti tiyan na. Pasensya kayo tadamok mat ngamin ti aganak. Di talaga ajak amo dagita nga ibagbagayo. Bayan nyo, tamok to no maminsan. Wan gayam. Apay nga da kayo? Kaya't kayo laang nga umay iliwan, anak ko. Okay kami ditoy, di kay agdanag. Nakaturugan ni baby. Yagyan kanyak nanang, tainak ipaiddan, tapno makatrabaho akmutan dito'y balay. Kaya't ko ngamin anadalimanag ti balay asang putan ni Ronnie. Kasta aya. Adoy ni baby. Sige nga Rod. Agawid ako, tapno jak makaisturbukan ka.
Sige nga rod, nanang. Nagadupay nga min ti aramidag. Iso adi kay maasikaso ita. Uwan anak ko, maawatak. Sige, mapanak nga rudan. Naibagmantal nakapasyar ka kabagays. Talaga nga inrantak ti imay manong. Kinagpaisuna, kagap-gapok iti pagababangan darune. Kat, kumusta damutan nga eh? Kumusta tapo ko ta? Nadanon ko nga rod asangit manong. Nagsardang laang idiin nalak. Tagayam, inangin ti tiyan na. Kalkalpas na kano nga min nagdede. Insurok ti aramidan ni Gladys. Narik nakakasla saan na nagustuhan ti imbagak manong. Kasla sa bali ti tenor ti panagsarita na. Anda? Nay, ang mga nagbidot ka laang ti panangipapan ka ba guys? Saan manong? Arig na abugan nakpa iti apumanaw. Taado kanupay ti aramidan na. Nabainanak manong. Nay, saus. Apay nga akas siya matandig Gladys. Saan matakas siya ti kababalin na itang nananda pa lang ti palayaw? Mas daawak mat nga rod manong. Kwa manong, ada ko mamasapol ko. Umayak ko mabumulod iti pag-tuition ni Ren. Kunak man no ni Rone, ti bangbangtad iti pag-tuition ti kapsat na. Iso nga rod ko mati ibagak, iso anapanak iti balayda. Ngam idinadlaw ko ama di ti jar ni Gladys. Jakon imbaga, tama nga no nakarkaro ama luksaw. Ti nasayaat, ibagam day takan ni Rone. Sana mabalay ti kastang aramitan sa asawa na. Sigurado din na mo day ta. Sige ta, pabulutan ka. Ngam, naskan nga ibagam ka ni Rone ti napasamak. Imposible nga may nabaybayan na kayo ni Rone. Mabain akon amang ibaga manong. Bayak nga isuntulatan ti makaduktali ti aramid ti asawa na. Anya? Itala ama panhunot ko. Adagi ti gayam kinaimbag nga impakpakita idin Gladys. Kat pasig gayam amin apamarang. Dan pagbayad mo iti tuition mo. Naimbag man tanang tadgaya man ni Manong Ronnie nanang. Kunak no nalipatan nan. Ay, kwa anak ko. Saan anaggapo ka ni Manong mo aroni ti pagbayad mo? Ha? Binulod ko ka ni uncle mo. Anya? Apay nga bimulot kayo nanang? Di mo't napan kayo ti pagnanay danda Manong Ronnie? Di ka di imbaga kan kuha na ti masapol ko? Ay, saanan anak ko? Takas lama di ti jar itay ni Gladys. Iso nagawid akmot ladagos. Anya ti kaya ti asawan nanang? Madi ti tenor ti panagsarita na itay. Nabainanak pa'y. Ha? Kasla nagbaliw mo tunja ipag mo. Iso adya ako na ibaga ti talaga arantak anapan ijay dagusda. Kasta ka din nanang? Ala, ang mga nura ni Manong kat nagbaliw mo tan. Iso asanan nyo may agpaspasyar dito eh. Ang mga numakumikom laang di kabsat mo iti trabaho na. Diyak mabati apati ni Manong mo kat nagbaliw mo tan. Sa bagay nanang. Ay, rimwar nga ro doon tagpaiso nga ugali ni Manang Gladys. Naging sisingput lagayam idi, gapot adada dito'y balay. Mala, paspasin siya ang talatan anak ko. Ipagpagapu talaangan ka ni Manong mo.
Nabasak pa diti balaya oh. Nay, itaman pa na sa rong kabarak. Mapano pasyaran na nanang mo? Wanang Uncle. Nabayag mo't ba si Tajak nakapasyar, manipo di makar kamin. Busy kami ngamin kadagiti napalpalabas sa lawas. Kunakno talaga di mon kahit asarong karan da nanang mo. Nahisa na mabalin Uncle. Kasapulan dakda nanang, nang runa kat agad-adal pa lang ni Renren nga ading ko. Nasaya at nukasta barok. Ijakla ko makayat na ibaga da ito ikan karon ay. Amo ka saan pa na ibagakan ka ni nanang mo? Anya day ta, Uncle? Napanmat kat ni nanang mo ayan niyaw ngam nagawin mo't ladagaws. Nay, awan mo't tinasasao kanyak ni Gladys, anapan iyan ni nanang. Isang orta siya kung timang sarungkar kadakwada. Kayan pambarak mo ta namang tad iti pag-tuition ni Renren. Kasta mo ta naging mata nga kita bastuda. Ta amok akurang ti pensyon ni nanang para kadakwada ka ni ading ko. Pudno na ita ako na amronay. Kinapudno na, bimolod kanyak iti kwarta ni kabagay sa pag-tuition ka no ni Renren. Mabain ka no nga binagdamag ka ni Gladys no adal ti imbate para kadakwada. Kat no kastamat ti sigod nga aramidak Uncle. No jak masaparan ti umay mangtad iti pag-tuition ni ading ko, ibatik ka ni Gladys. Tano bilang maisarong ijay ni nanang, isuntun ti mangyawat. Siyempre, mabain mo't ani nanang mo parok. Kung damagam to kan ni nanang mo, noan niya ti inaramid ni Gladys. No apay anagawid adagaws iti papan na iti balayaw. Sige Uncle, takasaritak ni nanang. Jak amo nga dagayam ma di ama paspasamak. Agmano ak nanang. Ay, naimbag man talaga pasyar ka anak ko. Ay, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbong nga kumusta ak nanang. Pasensya kayon, no jak nakaumumay ditoy iti sumagmamano abulan. Di na kami pagdanagan anak ko. Tadamot te pensyon ko a pangalaak. Nanang, nakasaritak ni Uncle. Katada na ibaga na kanyak. Anya ti naramid kada kayo ni Gladys idinapan kayo iti balay. Apay nga ultimo timbati ka para iti tuition ni Renren kat di na intad kada kayo. Kwa anak ko. Makumikom ngamin idi di asawam. Iso asabali ti jar na anak isarita kanyak. Saan arason day tananang? Saan matasigo da kasya iti aramid na idada kami pailang dito balay ng agnanad? Ay ibay amon. Di mo siksitaran. Amang ano da itapay ti pagapaan niyo. Ay sana mabalin nanang. Rumbang nga muna kayo araaman, tada kayo ti inak. Awan ti karbangan namang bastos kada kayo. Anak ko. Nanang, siya kung tagid daw iti pasensya gapo iti kasya na pasamak. Kat ikari ka sana na maulit pa iti inaramid ti asawa kada kayo. Di ko mapanunutan na binaybayan kayo Tadyak to aramidan day tananang. Kasi tinakunakon, tulungan kayo aging kat kabalak. Kat awan ti mabalin namang lapad kanyak. Nga oray ti asawak ka mismo. Naimbag ta si Mangput kan Ronnie. Nakaluto akon. Amo ka na banog ka nagapo di trabahom. Apay, ada ka di problema iti trabahom? Apay akas ta ti jar mo? Nag-half day akitay. Tanapan ko intuludan ita abasto da nanang. Kanang tada kiti pag-tuition ni Ren. Kasta ka di? Kat, kumusta damutan ngay? Apay adi mo imbaga kanyak ngay may gayam dito balay ni nanang. Amo kong tinapasamak. Apay Gladys, ada ka ti impakita ken ka ni nanang amati?
Apay nga kas diti inaramid mo iti simmarungkar dito apartment. Jack ingagara tinaaramid ko. Makumikumamin idi. Tadyak mapasardeng ti anak ta. Kan adupay ti aramidak diti balay. Ngam saan na rason day tatapno bastosam ti inak. Impagharup ko na siya kung ti kagasatan a lalaki anak asawa. Taamom arauman ni nanang ko. Takas ta tinakitak kabayatan ti panagnaitay di balay mi. Ngam Jack lang pagharup apamarang lagayam ti impakpakitam idi. Anya taamom amariknak. Kalpasan anaamuak ti inaramid mo kaninanang. Naimbaglangan tanapanak iti balay. Tano saan? Jack pa'y naamuan niya agsaksakit gaya man tinakam ni nanang kapo iti kasi nga inaramid mo. Pakawanan na ko, Maroni. Saanan na maulit pa'y? Rumbang laan. Laglagi pa matiasawag at masukatan. Ngamtiin na. Saan? Jack agpangadwa mangisinakan ka. No di mo rauman ti inak. Saan? Pangasim, Ronnie. Pakawanan ako, ma. Saanan ang maulit, Ronnie? Ikarik. Saan na siya ti pagdawatam iti pamakawan? No di kat ti inak. Katikayat ko, isublim ti sigod a panagraam mo ko ni nanang. Kastamatan iti pamilyak. No kayat mong agbalin a nasaya at ti binukulta a pamilya. Siyo tapakawanan dak nanang. Jack ingagara. Gladys, balasang ko. Saanan ang maulit nanang? Ikarik. Gladys, awan kanyak day jayan. Kat maawatan ka. Saanan arumbang agkid daw ka iti pamakawan. Nanang, kas iti nakon-nakon. Awan kanya akong day dyan napasamak. Lipatan ta day jayan anak ko. Awanan kanyak dayjay. Pagarop, akinastigo gayam ni Ronnie nga anak ko ti asawa na manang Emmy. Jack ngamin kayat asyak ti pangrugyan ti dida pagkinaawatan nga agasawa. Ngam iti sabali abangir, naragsakak manang, ta saan akinunsintir ni Ronnie ti asawa na. Impakita na tinalaos apan ang ipatag na kanyak nga inana. Nagasatak manang, tauray na sapa apimusay day ditatangda, ket didak binaybayan nga inada. Nagtalinaed ti panagraem da kanyak, nang runa ni Ronnie nga uray addan asawa na ken bukod na a pamilya. Iti panagkid daw kanyak ni Gladys iti pamakawan, nagsublimot ton ti sigod alinnangan mi akas may sa pamilya. Itamanang nakagraduar mo ton ni Ren aburidek ko, ket adamot ton natalged a trabaho na. Kat ison ti mangipapaay kadagiti kasapulan mi itinal daw.
Ngampulos asaan at tinalikodan ni Ronnie ti Karina. Taaging ga ita, tultulungan na kami pailaeng iti kabsat na. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Milagros. Pagayam ko a Milagros, nasaya at met taaging ga anasapapay na disiplinaan ni Ronnie ti asawa na maipanggap iti pannakilangan na ken ka nga inada. Pakakitaan asaan akun sintidor ti anak mo. Saan akas kadagiti daduma madamdamag tayo, ama perdi ti sigod alinangan ti agkakapamilya, gapu kadagiti na ikamang kadakwada. Nagasat ka, Milagros, tanaadaan ka iti anak, akas kadagiti anak mo. Managparabor, ken manangipatag nga anak. Sapay kumatag tultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyay.